E trekmento di lot a bay super bon. Nos por a wak cu Buleria a haya number 1, Tsunami a haya number 2, NBO a haya number 3, N-Fusion number 4, number 5 ta Groove Masters y 6 ta bay pa Youth Extreme. Cuanto participante esaki total den? Total tin 16 participante, cual nos tin den infantil 6 y den juvenil nos tin 10. Total nos tin 19 cancion e anochi einan. Den Calypso nos tambe tin 2 infantil y 3 juvenil. Den Road March nos tin 14 en total, cu ta 5 infantil y 9 juvenil. Y manera cu pa bisa nanan, si, esaki ta prome biaha cu cada un participante tambe participa cu nan banda. Dus prome biaha nos ta haci esey y nos ta desea caba exito na tur participante, na tur banda, na comision di SMAC, na tur hende cu ta bezig trahando duro pa haci e parti cu nan posibilidad cu ta prome biaha cu e comision di Calypso y Road March Infantil Juvenil tambe haci e parti aki nan. Mi kier invita Aruba completo, bin apoya nos muchanan, nos muchanan di Calypso y Road March Infantil y Juvenil, y tambe tuma lugar diabierna awor, 9 di januari, na Carnival Village, unda cu tur actividad tambe tuma lugar. E ta cuminsa 7 or di anochi. Entrada pa hende grandi, pa adulto tambe ta 25, pa muchanan ta 15. Y tambe bo por subi pay.aw y asina cumpra bo kaartje. Mi ta invita Aruba completo, bin apoya nos muchanan, pa sobra core cu muchanan cu ta futuro di mañan. Nan tur ta tremendamente bon, nan ta bezig ta haciendo nan ensayo nan, y ta bayendo asina super bon, dus bin wak nan, bin apoya, no solamente un, pero tur.